Ok, nej hnov, hnub no xwb kuv tsis nyob lawm es kuv tuaj muab Vajtswv txoj lus rau peb sawv daws. Tseem coob hab tsawg los peb ua Vajtswv tej noom, qhov ntawd yog qhov kws peb ua Vajtswv tej noom na. Ces hnub no kuv qha rau mej, hnub no yog kuv qha peb yam. Kuv muab sau rau nuav has tas kuv qha peb yam. Peb yam hov ntawd, yam ib yog yam koj noj rau huv koj lub dlaab na. Yam ob yog yam tawm huv koj tuaj mus ua kev zoo os. Yam peb yog yam kws tawm huv koj tuaj mus ua kev phem. Tuab lub qhov ncauj xwb tab sis nws siv tau peb yam dlaag na. Ces yam plaub yog yam peb ua paa tab sis yam hov ntawd nws tsis affect rau leej twg hlo li os. Qha li ntawd rau sawv dlawg, es kom peb sawv dlawg nyob ces peb sawv dlawg txhob pum tas, yog li cas es yuav has li ntawd no. Ces yog mej yuav tuaj ua zoo noog ces mej yuav pum. Nyob rau ntawm kws taab kuv tub nyeem no lawm has tas, yam koj noj mus rau huv koj lub nim no cev ces yeej tsis ua rau koj txhum no na. Ok, ces yog li ntawd peb thov Vaajtswv ua ntej kws peb kawm mus rau huv. Vaajtswv kws yog peb Leej Txiv, tus Tswv kws zoo hab muaj hwj chim. Koj yog tus Tswv kws nim no yeej tsim ntuj tsim teb tsim ib puas tsav yam. Yog li ntawd lub sij hawm no peb sawv dlawg yuav tau kawm koj txuj lug, koj muab txuj lug no coj lug zwm rau kom peb sawv dlawg caj sa rau peb sawv dlawg lub sab lub ntsws kom peb sawv dlawg paub ceev faaj peb tus kheej hab coj peb lub cev mus kom txug koj. Yog li ntawd lub sij hawm kws taij thov no txhaj muab peb txhua tus coj lug fij rau ntawm Tswv Yexus koj lub npe zoo. Amees. Ok, yog peb moog rau huv na, peb moog rau huv Vaaj Lug Kub ces koj saib nyob rau ntawm no nws yog tas yam kws peb noj mus rau huv peb lub plaab mas tawm mus xwb. Ces yam hov ntawd yeej tsis ua rau peb txhum li no na. Tab sis yus lub sab xaav no, yus lub sab xaav, ces yog yus lub sab xaav xaav no ces ua li kws puab muaj ib co puab tas noj naab hu naab qas, noj quav li na, noj dlev dlev qas, dlev noj quav lawm. Nyob teb chaws no mas mej tsis pum dlev noj quav na. Ces mej tsis paub qhov qas na, ces yog li ntawd mas yam yus noj mus yog yus lub sab xaav na. Mej mus pum cov khoom tom taj laj, puv nkaus puab lub taj laj ntawd mej mus yuav txhua txhua yam noj, thaum kuv yeej mus sim noj lawm. Koj mus yuav cov khoom lawm noj muaj tej yam qaab, tej yam qaub, tej yam ab, tej yam tsuag, yus li no li na. Ces qhov nuav yog qhov noj mus na. Yog no kuv has qhov kws nim no lus peb tuaj tas yam kws tawm huv koj tuaj no na. Yam no zoo li na, yus has lus zoo zoo luag quas ntxhi. Yus has lus zoo zoo luag quas ntxhi, ces yus cov lus hov ntawd yog cov ua rau yus zoo nkauj, ua rau yus zoo nraug, ua rau yus tsuag, ua rau yus ntse os. Yog yus cov lus xwb na. Yus nom ntse ntse los yus nom has lus tsuag zem zis ces puab saib, tsis paub qab hau. Yus txawm tsis zoo nraug los yus has lus ntse ntsuav, puab saib saib ib txaam ces yus cov lus ntawd cia li ua rau yus zoo nkauj, cov lus tawm zoo os. Ces kuv has li nuav rau ces peb mus saib nyob rau kuv keeb na, peb mus saib na, yog cas kuv txhaj yuav muab nqaij no coj lug has no na, yam kws tawm huv koj tuaj ua rau zoo li ntawd no na. Koj saib nyob rau Chiv Keeb tshooj 1 nqai 9 no na, Vaajtswv has tas kom cov dlej tsaav lug ua ke, es cov aav tsim tuaj, ces txawm muaj tsis lawv tej kws Vaajtswv tseem paub tau has ntsis ntawd na. Ok, ces qhov nuav yog qhov kws peb yuav tau mus saib. Ces Vaajtswv has tas dlej hav txwv, dlej ces ua hu ua hav txwv, aav ces hu ua nplaj teb. Qhov nuav thaum ua Vaajtswv yeej has tseg rau nuav mej mus nyeem na. Ces Vaajtswv has tas cov aav, koj cia li tuaj xyoob tuaj ntoo, tuaj nroj tuaj tsuag tuaj qoob tuaj loo ces txawm muaj lawv li Vaajtswv has no na. Ces qhov according qhov ntawm nuav rov qaab lug mus rau nqai kws Tswv Yexus has thaum ua ntej 2000 xyoo los yog 2000 xyoo kws nuav na. Ces Tswv Yexus has tas yaam koj noj mas tsis ua rau koj txhum, tab sis yaam tawm huv koj tuaj yog yaam ua rau koj txhum. Tawm huv koj tuaj yog li cas? Mej muab xaav tuaj quas zoo na. Ob hnub no Nyaj Tuam yuav muaj tuaj nag ncuav no ces Nyaj Tuam kwv pom tes moog lawm lauj. Ces yog tawm tuaj lawm, tawm koj lub sab tuaj. Yog thaum koj tsaug zog lawm ces koj tsis muaj dab tsi xav li, koj pw tuaj ntsuj quas ntog li xwb na. Hnub no yuav mus nuv ntses saib no ces no mloog li na. Ces yog li ntawd thaum Vaajtswv txhob xav, Vaajtswv tas kuas tshwm nplaj teb ces tshwm tuaj, ces tshwm ko ces mej txhob mus nyeem nyob ntawm no ntxiv mus rau tod has tas thaum kws Vaajtswv tsim tau tej nkoj tsuag qoob loo taag ces Vaajtswv txhaj tas tsim tib co tsaj, cov tsaj los Vaajtswv has tes ca le tshwm tuaj. Ces Vaajtswv txhaj le xav xav ces Vaajtswv txhaj le tas, cas kuv yuav tau tsim ib tug tuab neeg zoo le kuv no na. Ces peb tuab neeg no tsis paub na, tab sis mej mus nyeem nyob no nws yeej has tas nws tsim tus tuab neeg zoo le nws no na. Tsis yog nws tsim zoo le tej tsaj tej txhu, tsis zoo le leej twg le, nws tas kuv tsim tus yam ntxwv zoo le kuv. Thaum tsim tau Adas ntawd no ces, o, cas Adas nyob xwb tej tsaj muaj kub taag lawm ces txhaj le muab Adas tsaug zog ces txhaj muab tus taav coj lug ua tus quas puj ces muab cob rua Adas ces Adas txhaj muab hu ua quas puj. Qhov nuav yog qhov kws Vaajtswv has es tshwm tuaj na. Ces nim nuav koj ne, thaum ub Tswv Yexus nyob, Tswv Yexus qha rau puab has tas yaam kws tawm tuaj mas ua rau yus ua txhum no na. Yog koj yuav mus ua tub saab los yeej koj twb xaav tau tas, o, kuv yuav mus nyag yaam nuav, kuv mus ncig tom taj laj, kuv mus seb yaam twg zoo ces kuv yuav mus nyag lauj no na. Koj txhaj mus tub saab os. Tsis yog nyob nyob es kuv cas mus tub saab no tsis mus na na. Yuav mus tua tuab neeg los koj yeej tas, o, kuv yuav mus tua tuab neeg, yaam nuav yog yaam tawm huv koj tuaj na. Thaum Vaajtswv le, Vaajtswv tawm huv Vaajtswv tuaj, Vaajtswv has le cas? Vaajtswv tas kom dlej ca le ua dlej, ces dlej ca le sib sau no ces dlej ca le sau, ces taam sim naj nub nim nuav dlej tseem nyob dlej aav nyob aav. Ces xyoob ntoo tuaj no xyoob ntoo tseem nyob xyoob ntoo os. Es nim nuav peb los yog tawm huv koj hab tawm huv kuv tuaj na. Thaum ub mas yog Yawm Saub na, thaum Tswv Yexus yog cov has tseg rau puab xwb na, tab sis taam sim no koj hab kuv wb na, wb yuav mus tua neeg ncuav ces ca le tas moog no ces moog xwb tag, yuav nuv ntses no ces moog xwb tag, yuav mus vacation no ces moog xwb tag. Qhov nuav yog qhov tawm huv koj tuaj na. Ces koj yuav tua tuab neeg no los koj tawm ces moog xwb tag. Koj yuav mus thaam lawv tej quas puj los koj tsis nyob nyob es ca le mus thaam lawm luag tas qhov ntawm no nws tuaj tas yog mus ua kev phem kev qas, ua nkauj ua nraug. Ua nkauj ua nraug no no mas luag tsis txhais tau tas, o, tus hluas hluas es mus ua nkauj ua nraug, tus hluas hluas lawv tsis tau paub. Cov nom laug kws mus thaam luag tej quas puj, cov nom quas puj kws mus thaam luag tej quas yawg, cov nuav yog cov kws Vaaj Lug Kub has na. Ces nub nua peb kawm yog peb kawm txug le kws ob peb yaam le nuav es kom peb sawv dlawg paub tas, o, Vaaj Lug Kub has le ntawd, thaum yog Tswv Yexus yog tus kws has cov ntawm nuav kuj es thaum ua ntej hov ntawd ne leej twg has hab? Mauxes puab los yeej has, thaum ub Yawm Saub tsim lub nplaj teb los Yawm Saub has lug hab xwb. Puas yog le ntawd? Mej puas puam, mej puas feem le ntawd? Ces yog le ntawd ces nam txiv coj mej mus ua dlaab tsi ces mej mus kawm ces mej mus ua yaam hov lawm. Nam txiv tas kuas mus ua dlaab tsi ces mej mus kawm mus xyum yaam hov lawm ces mej ca txawj ntse. Nam txiv ua laj ua teb ces mej nyob thaum ub peb mus ua laj ua teb xwb, peb tsis kawm ntaub kawm ntawv los peb mus ua laj ua teb peb yeej tau noj hab. Ces peb mus ua laj ua teb. Nim nuav tuaj txug teb chaws nuav ces sawv dlawg mus kawm ntaub kawm ntawv ces sawv dlawg mus ua ntawd. Ces yog le ntawd mas kuv txhaj rau mej tas cov lug kws tawm tuaj muaj cov zoo os, muaj cov phem os. Cov zoo yog ua dlaab tsi? Koj rau sab mus kawm ntawv, ces koj nim no mus ua ces koj ca le zoo lawm. Zoo le kws peb tus ntxhais Moob, tab nrog peb cov Moob ces kuv xav tas tus nuav yog tus thib ib na, tus Suzy Lee na. Nws lub sab nws xav tas kuv yuav tsum tau mus rau sab mus kawm es kom kuv keej, es kuv yuav mus nrug puab sib tw saib nws mus kawm ces nws keej zus keej zus keej zus keej zus, thaum keej zus keej zus lawm ces nws ca le dlhau lug ua tus phab ej nim no moog rau lub nplaj teb nuav pum tas, u, peb muaj ib tug Moob hab lawm no na. Ces qhov ntawd yog nyob rau ub nws tawm huv nws lub sab tuaj, tawm huv nws txuj kev xaav tuaj. Lawv le kws Vaaj Lug Kub nub nua, es thaum ub Yawm Saub xaav kom lub nom nplaj teb nuav tshwm xyoob tshwm ntoo, tshwm dlej tshwm aav ces ca le tshwm tuaj, nroj rua ca le tshwm tuaj. Ces tej dlej tej aav ntawd tseem nyob, tseem muaj caij muaj nyoog, tseem zoo. Tej xyoob tej ntoo tseem nyob tseem zoo, tseem noog Vaajtswv lug. Xyoob tsis ua ntoo, ntoo tsis ua xyoob le no na. Ces tsuas yog tej cov tuab neeg mas txhad li kawm paub lus deb deb lawm, tab sis kuv yuav tsis nti txhau cov rau mej. Tab sis hnub no peb kawm yog peb kawm has tas Vaajtswv txuj lug yeej has tas yaam kws tawm huv koj tuaj ces yaam nuav yog yaam ua rau koj ua txhum. Yaam nuav yog yaam ua rau koj zoo nkauj. Yaam nuav yog yaam ua rau koj zoo nraug. Yaam nuav yog yaam ua rau koj ruam. Yaam nuav yog yaam ua rau koj ntse. Puas yog li ntawd? Ces yog peb pum li nuav no ces peb txhad li paub tas tsis yog peb coob coob xwb, tab sis peb tau nov li nuav ces peb pum tas thaum u Yawm Saub yeej has kom dlej tshwm dlej, aav tshwm aav ces tshwm na no na. Es thaum Tswv Yexus has tas cov tuab neeg kws ua txhuv yog tawm huv puab tuaj no, ces taam sim no koj hab kuv wb ne, peb ne, peb ua li cas no na? Peb txhad li naj nub tuaj nyob nuav kawm Vaajtswv txuj lug, kom peb paub Vaajtswv txuj lug, peb yuav tawm moog qhuab qha, peb yuav tawm moog qha Vaajtswv txuj lug rua lwm tug kom lwm tug paub hab. Es txhob ua phem ua qas, txhob moog ntxag luag tej quas puj, txhob moog ntxag luag tej quas yawg, tsis txhob moog tua tuab neeg, tsis txhob moog ua tub sab. Cov nuav yog cov kws tawm huv koj hab xaav huv koj tuaj moog xwb os. Ces thaum Yawm Saub le Yawm Saub has tas kom tshwm tuaj no ces tshwm. Nim nuav mej xaav has tas kuv moog ua yaam nuav no ces moog xwb. Kuv yuav moog kawm ntawv kom kuv nim no txawj ntawv, kuv yuav moog kawm kom kuv khawv tau nyaj ntau ntau no ces moog xwb. Hos yog mej has tas kuv nkees nkees le kuv yuav moog nim no tsis ua num le kuv yuav moog nyob nyob le no kuv yuav moog nyob tom qaab choj no los, qhov ntawd yog koj choice lawm. Mas peb txhad paub has tas Vaajtswv txuj lug Vaajtswv yeej has tseg los, tsis yog Vaajtswv tsis tau has na. Vaajtswv yeej has tseg rua huv nuav has tas txuj lug huv nuav ces Vaajtswv has kom tshwm tuaj xwb ces tshwm. Ces thaum ntawd ces Vaajtswv txhad qha rua tuab neeg kom tuab neeg yog ib tug zoo le tus yaam ntxwv zoo nkaus le Vaajtswv no na. Es tsis paub has tas tsis muaj ib nqai qha tas Vaajtswv tus quas puj zoo li cas no na, tsuas yog qha Vaajtswv nkaus xwb os. Kuv kuj nrhav tsis tau ib nqai kws qha rua tas Vaajtswv tus quas puj zoo li cas, tab sis zoo le kuv xaav has tas zoo le peb hab xwb, tab sis tsim muaj tus quas puj muaj tus quas yawg. Ces qhov nuav yog qhov kws Vaajtswv has es Vaajtswv tsim es Vaajtswv has. Tab sis according txug nuav no ces tus tuab neeg mas Vaajtswv xuas tes puab no lawm, Vaajtswv tsis tau has no lawm. Tus quas yawg los Vaajtswv puab, tus quas puj los Vaajtswv kws nim no puab es txhad le tshwm tuaj no. Nyuag xyoob nyuag ntoo nyuag nroj nyuag ruag xwb ces Vaajtswv has tes tshwm tuaj lawm no na. Ces yog le ntawd thaum no tes Tswv Yexus txhad le has tas yaam kws mej noj rua huv mej lub plaab ces ntshai yog mej qa nkaus xwb no na. Mej puas pum los mas? Mej saib cov no crocodile na, mej pom nqaj lwj los noj, nqaj zoo los noj, noj cov nom huv cov nom kua aav ib nraab ib nraab le los puab ua puab tuab neeg le le na. Yawm Saub lub hwj chim na, es mej lub ne, es mej ua tau dlaab tsi? Tus tuab neeg kws txawj na, nws xaav has tas kuv yuav ua yaam nuav no ces nws ua tej rooj tej tog no nyob nyob tsis laam nyob no le. Muaj ib tug tuab neeg muaj lub tswv tas o peb yuav ua cov rooj no mas peb yuav ua rau lub tshawj no mas peb ua cov rooj no kom ntev le nuav dlaav le nuav ua le nuav no ces puab ua tau tes tshwm xwb os. Ces txhua yaam thaum u yog Vaajtswv has tes tshwm. Nim nuav es koj los yog koj ua tes tshwm, koj tsim tes tau no na. Ces ua le kws yuav has tes yuav khaav mas, thaum u kuv yeej tau txav khaub dluas, txwv txav tau tej cev xaam kuas zoo le nuav. Yog kuv xaav tas kuv yuav mus txav kuv yuav ua kom tshwm tes nws tshwm tuaj. Ok, ces koj xaav tas o hnub nuav kuv yuav tau mus cog dlib cog taub no ces koj cog tes dlib taub tshwm tuaj ces koj tau noj. Kuv yog koj nkees nkees no ces koj tsuas pum tom tab laj xwb koj twb tsis paub tas how do they grow no na. Ok, ces yog li ntawd mas peb txhad li qha ntxiv tas Vaajtswv txuj lug ntawm no txhad tas yog yaam kws peb has tes yaam hov ntawd yog yaam ua rua peb txhum. Yaam hov ntawd yog yaam zoo, peb tub lub qhov ncauj xwb na, peb tub lub qhov ncauj no xwb mas nws muaj peb yaam no nyob huv os. Ok, xyov mej puas pum los na, tab sis kuv muab cov Vaaj Lug Kub no nyeem taag tes kuv pum li hov na. Ces peb lub qhov ncauj muaj peb yaam nyob rau huv, yaam yus noj hab yaam yus hau tes moog tes mus quav quas zim xwb os, ces tawm lawm xwb. Txhob noj ntau ntau tsam mob plab hab noj ntau ntau rog no xwb mas noj xwb. Tab sis yog yaam kws tawm huv koj tuaj no na, tus tuab neeg kws nim no tua tuab neeg los tawm huv tuaj, tus tuab neeg mus ntxa luas tus quas puj los tawm huv tuaj, tus tuab neeg kws mus ntxa tus quas yawg los tawm huv tuaj, tus hluas hluas es mam mus nrhav ib tug hluas nkauj los tawm huv tuaj, ib tug hluas hluas mus nrhav ib tug hluas nraug los tawm huv nws tuaj. Yog pub tus ntxhais ntawd zoo nkauj kuv nyam na no xwb tes mus tes ca le mus tawb nws tes thaum mej mus tawb tawb nws tes nws tas kuv nyam koj hab no tes nej cas nyob ua ke xwb mog. Los yog nyob nyob es koj nyob ko kuv nyob kuv nyob no a, puas yog xaav huv mej lub sab tuaj mas? Yeah, that's all the reality yog le hov ntawd es tam sim nuav na, peb cov ntseeg no nuav na, peb ua lab tsi no, es txhaj le tas peb xob xyum ua tub saab tub nyag, xob xyum ua phem ua qav. Yaam hov ntawd yog yaam kws tawm huv koj tuaj moog ces ca le tawm tuaj ces koj ca le moog ces koj ca le moog ua ces thaum tawm tuaj ua le cas, lub sab xaav kag lub hlwb xaav kag ces lub hlwb tas txhais ko taw, coj kuv mus saib no ces txhais ko taw ca le pib sawv kev ces coj lub tiav na lawm. Ces lub hlwb tas lub qhov muag, nws nyob qhov twg no ces txawm yog le kawm moog na lawm. Thaum mus txug tod ces txhais tes muaj no ces txhais tes ca le mus kov le xwb lawm. Puas yog le ntawd? Ces qhov ntawd mus txhum los mog. Qhov ntawd yog qhov kws tsis noog. Ces txhaj le has tas peb ua tuab neeg nyob, ces peb kawm nub nua yog kawm txug tas peb muaj peb lub ntsab lug na. Kuv muab sau rau no tas peb muaj peb lub ntsab lug. Lub ib yog lub kws nim no peb noj na. Peb noj ces peb rog, peb noj ces peb phaam, peb noj ces peb puv, peb noj ces peb luj. Tus miv nyuas kws yug kag tau es tsis noj mis ces tus nuav tsis luj na na. Yug kag tau lus le nas yug tau xwb ces nws tub txawm siv ntxais ntxais ces ces nws txawm siv yuav twb muaj nrhav mis noj es tua nws lub plaab lawm na lauj. Ces yog qhov hov na. Ces thaum nws luj hlub tuaj lawm ces nws txawj npau taws lawm, txawj npau taws ces txawj sib ntaus lawm. Thaum sib ntaus taag lawm ces thaum nws luj hlub es nws tav txiv neej quas yawg ces nws ua dab tsi? Tus yuav tua tuab neeg ces tav txiv neej quas yawg ces tua le xwb tas. Lub qhov tawm huv nws tuaj ua phem ne. Ho yog nws yuav txawj yuav ntse ces tawm huv nws tuaj ces nws yuav mus ua vaaj ua tsev ua ua no ces tawm huv nws tuaj ces nws muaj lub sab le ntawd ces ca le coj hab ca le xyum ces nws ua tau tuab neeg zoo lawm xwb tas. Ces yog le ntawd mas Vaaj Lug Kub nub no ces peb muab no lub qhov ncauj kuv tsuas qha tas peb lub qhov ncauj muaj peb yaam nyob rau huv no xwb os. Ces mej kawm tas peb lub qhov ncauj muaj peb yaam, ces maam le kawg muaj nti txhau ntau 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 rau tom u lawm na. Tab sis mej ncu quas ntsoov tas nub no peb tuaj kawm yog tuaj kawm txug lub qhov ncauj no xwb na. Only your mouth. Your mouth can be a good, be a bad. Ok, ces qhov nuav yog qhov kws nub nua kuv muab coj lug qha rau mej na. Kuv xaav has tas yuav puab coob tug kws puab tsis tuaj nov ces puab yuav tsis paub puab tsis pum hab, tab sis mej ncu nuav tas lub qhov ncauj muaj peb yaam nyob rau huv. Ces tsis yog peb xwb os, thaum ub Yawm Saub mej mus nyeem nyob chiv keeb nws yeej has le na, Yawm Saub xaav tau tes Yawm Saub has tawm lub qhov ncauj tuaj hab os. Has tas dlej ca le sau mus nyob dlej aav, sau mus nyob aav, es dlej ces hu ua hav txwv, ho aav ces hu ua nplaj teb. Ces has kom muaj xyoob muaj ntoo ces txawm muaj, txawm paaj txi txiv. Yog nuav yog Yawm Saub has na. Tswv Yexus has tas yaam kws koj noj koj lub qhov ncauj lawm ces moog rau huv plaab lawm xwb ces tawm lawm xwb. Tab sis yaam kws nyob rau huv koj es tawm huv koj lub sab lub ntsws tuaj koj txuj kev xaav tuaj, yaam nuav yog yaam kws coj koj ua phem hab coj koj ua tsis zoo no na. Mos mos ab peb yeej tsis paub xaav le tab sis yuav caag luj luj. Tus kws nim no nws muaj lub tswv yim, nws muaj txuj kev xaav, nws ces dlhau lug ua nom ua tswv, nws ces dlhau lug moog nim no ua laj ua kaam, nws ces dlhau lug ua vaaj ua tsev, nws dlhau lug ua lwm yaam lawm. Muaj ib co no ces nws ca le lub qhov ncauj lub sab lub ntsws ca le tsis paub xaav le ces nws ca le nyob le xwb ces vaj tse los twb tsis muaj nyob hab, nyob tom qab choj xwb. Yuav tau ib nyuag quas puj luag ces muab ntau ntau ntau, yuav tau ib nyuag quas yuag luag los ntau ntau, cheb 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 ces coj mus kaw tuaj si hab. Txhua yaam no yog tawm huv yuag lug xwb na. Ces hnub no peb kawm yog peb kawm txug lub qhov ncauj na, peb muaj peb yaam nyob rau huv. Peb yaam ib yog noj moog xwb na, yaam ob yog mej txawj has ces ntse ntsuav ces ua rua mej lub cev zoo nkauj zoo nraug, mej has ua rua mej zoo. Ho yog mej tsis txawj has ces has tau ces ua rua mej phem. Mej txawm zoo nraug zoo nkauj los mej nom has lug tsis zoo ces ca le ua rua mej phem hab, ca le ua rua mej tsis zoo hab. Vim mej lub sab lub ntsws huv coj ua le kws mej lub sab xaav xwb ces mej tsis coj le kws Vaajtswv txuj lug, tsis coj ua le kws tej ko neeg tseem ceeb tej lug ces mej txhaj le kws ua lub neej tsis zoo le lug no na. Ces yog le ntawd, hnub no peb kawm lug xaus le no ces peb kawm lug has tas muaj peb lub ntsab lug nyob rau no na, mej cov me nyuam los kawm hab. Cov lug nuav tsis yog kuv has, cov lug nuav yog tawm huv Vaaj Lug Kub lug na. Ces Yawm Saub los Yawm Saub has ces kuv yeej tsis tau has le, tab sis Yawm Saub yeej has tom hauv paus nuav ces tshwm rau tom nuav ces tom nuav has ces hnub no ces has kag rau koj hab rau kuv lawm os. Ces peb yuav tau mus xyum ua neeg zoo no na, ua tsaug ntau.